Pangigapon pambasa. Aaralen 11, letter I. Say tanol to, I. Pambasa na letran I. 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 Basaen tayo ray pamitla. Si, bi, mi, li, ti, yi, gi, ki, it, ik, im, is, ib, il, ig. Uliten tayo. Si, bi, mi, li, ti, yi, gi, ki, it, ik, im, is, ib, il, ig. Basaen tayo ray salita. Ikol, ikol. Laki, laki. Bii, bii. Sakit, sakit. Imis, imis. Itik, itik. Isa, isa. Ibilin, ibilin. Ibaki, ibaki. Ibaga, ibaga. Ima, ima. Akis, akis. Uliten tayon basaen iray salita. Ikol, laki, bii, sakit, imis, itik, isa, ibilin, ibaki, ibaga, ima, akis. Basaen tayo ray arum ya salita. Mas, mas. Sangka, sangka. Mas, sangka. Mas, mas, mas. Sangka, sangka, sangka. Mas, sangka, mas. Basaen tayo ray kapegpeg tan balikas. Si ima. Si ima. Akis so bii. Akis so bii. Ibaga ed laki. Ibaga ed laki. Diad ilog. Diad ilog. Sakit nen bai. Sakit nen bai. Ikol na itik. Ikol na itik. Ibaga ed si laki so sakit nen bai. Ibaga ed si laki so sakit nen bai. Inmakis si ima ed ilog. Inmakis si ima ed ilog. Uliten tayon basaen iray kapegpeg tan balikas. Si ima. Akis so bii. Ibaga ed laki. Diad ilog. Sakit nen bai. Ikol na itik. Ibaga ed si laki so sakit nen bai. Inmakis si ima ed ilog. Basaen koy say ikol nen kabayo tan si baka. Nagonoyan, walay tepet kod saya. Say ikol nen kabayo tan si baka. Si kabayo kaiba toy baka. Kaiba nen kabayo si baka. Si baka tan si kabayo so sankaiba. Akataoy so ikol nen kabayo tan baka. Say ikol nen kabayo tan si baka. Si kabayo kaiba toy baka. Kaiba nen kabayo si baka. Si baka tan si kabayo so sankaiba. Akataoy so ikol nen kabayo tan baka. Tepet, siopa iray sankaiba? Anto so mantaoy ed sikara? Sankaaro ira kasi? Panon mon nibaga? Say ikol nen kabayo tan si baka. Si kabayo kaiba toy baka. Kaiba nen kabayo si baka. Si baka tan si kabayo so sankaiba. Akataoy so ikol nen kabayo tan baka. Siopa iray sankaiba? Anto so mantaoy ed sikara? Sankaaro ira kasi? Panon mon nibaga? Tandaan, say ogaw ya makulin manbasa, dakel so naantaan da.